Karbing Long Autonomous Council Emritation hi lapen arisang ho tumpen hidi sok e. Now Jan CDH point towar pialong kiritar lebasai kedenga hot 711.93 gram a heroin kenep dun long. Khati Press Club pen ACYP tumpen Karbing Long disia phan karchoda. Kardom pinyada Abirta long pen nilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikta Abirta ang ton pen. Saikatiki ki claim ke dam amu la anso se kangthor ponji pu pen ningkani si pen ephong katiki pon asok chili ki a porhut nomati constituency ke parlopon gajali para rong mikar premson phonglosa hem hidisok ke elong Karbing Long Autonomous Council ritesheng hi lapen arisang hotum palidunsi sok ke ni marli atumalong sok edunsi saikatiki anathu anso se ke claim ke dam ponje phan aning parungpo Karbing Long Autonomous Council ritis in hipen saikatiki ponalong pining leki sundun chot lapukali kidam tanganing kan stame parokhuwa mate wuthunga jelong tame sok chili ke ponalong chitong dunsi sok chili epong lason si pining le thot si tame jakhong poni phai inko ra hiniani premson phonglo sa hem hidi sok chili ke ponalong chitong dunsi sok chili epondo halapu sok chili epon dera phisi tame sarkar pen kithik pon saikatiki atumaphan akira PM Kishan aformalong amithang aridak mate signature pipon lapen saikatiki ki claim kida matum pen chingki chethan ponsi arang litum akisung ki boy pen ki pachok ponja phanpura amithang mobile number sitame pipon pen aning pathe pon lapen hidialong an esan chopondo Bangsolong Denarong Town Committee Chairman Prodiping Tirapen, Nomati VDC Chairman Britain Mohila Lapen, Dharam Singko, Tourism Board Chairman Lapen, Ari Sanghotum Chitong Dunsi, Ningkan Sipen Batay Sikatiki Pon Asok Chili Ke Ponalong RDP Pon. News Report Karbing Long Live. Kedam tanja khoni phai inko ra hiniar ni boga jana rong sopi pen kilometer so se ka helo isi r6 jit ang krak pen birta kilong ateng pen naujan CDH point along towar pi gari along kirigatar libduna sai dengponlo Bangso kiritar libasai ki dengahut AS23N 7587 agari aphan khangdumsi kirika kurugduna sai dengponlo Bangso hut kadukawe home trokep sabona home longponlo Kilongpon home trokep sabona home longpen kadukawe gram pharo trok sira kre sira tokbor sirkep kit home heroin longpon nokno Bangso kiri kakuru kasai ki dengahut additional SP crime John Das kijapon along SDPO Dhani Chungajan OC Sarupathar police station staff lapen CCOY 155 battalion CRPF atumpen chelang ponsi anardo chiti mate por phai krehini malomsi Bangso heroin nep innang ponlong Bangsolong kachirap lo bangkit homaphan nep ingnang poncheklo lapen kachingnang chek bangkit homatung lake Tinsukia district Margarita arong amikar Krishna Bahadur Chetri asupo Rajkumar Chetri artaningkan thongkebrapho Krishna Bahadur Chetri asupo Debraj Chetri artaningkan thongkebra nerkep lapen Golakha district Mirapani arong amikar Lakhikanta Bora asupo Nagen Bora artaningkan thongkebrapho pusi pangthekpo Kinep long check a heroin somindara hithialong kuti troxian anamlong jipusi than pachini po bukajan penananterang Karbing Long Live Jakong ni phai ko ra hini urmiar ni anarlo por phai ke thomapor East Karbing Long Deputy Commissioner Sangpini Rola Phangchupi ACS aphan khati Press Club lapen Anti Corruption Youth Power of Assam Karbing Long atum chelangsi karchupon asai kedeng Labangso karchupon asai along khati Press Club amaipu ananterang chunbang Moinal Hussein Oja Saihem chunbang Biswajit Banig lapen Anti Corruption Youth Power of Assam Karbing Long amaipu Chitra Barua atumpen DC Sangpi Nirola Phangchupi ACS aphan Karbi poho Assamese Phulan Gamusa Arbak Ponsi khati Press Club memento pajerpon Aduntu ACYPA hin penta Phulan Gamusa Arbaksi
ki hokalo la pen memento pajir ponlo kidam tang 1951 Kar Bianglong district nang mandet pen non an Kar BP marang bong pen alangli ke cheng si DC ke man cheng abang phi iglo laso ning karong ning kang sam che khangun AC pohoi pak vets pen stami arwak ponsi amana peng pi pon lo pusi khat khati press club amai phu anante rang pen pachini pon lapen alangli East Kar Bianglong along DC ke dotik an mesen me et pen ing samjin pen kachari pon thek je phan lapen alangli okpra na phan tame ahir jume pajir pon lup da pachini pon thu bokajan pen anante rang Kar Bianglong live kidam tang ja kongni phai ingko ra hiniar ni West Kar Bianglong District Driver Association a hin pen driver atum ke claim kidam ke messenger phan pu matha ponsi khironia longta branch asai hem ingpu pon tanglo labang so asai hem la ke West Kar Bianglong Youth Congress samai phu agostining hi hin pensi ingpu pon lo bangso phi radamai kang ni pon along West Kar Bianglong District Driver Association dun mai phu a hin pen kachari pon amai along aluhi sar po aman pen Abraham Rabha West Kar Bianglong District Youth Congress amaipu Agosining hi Kironi Rongkang toy arong asar Ramsing Phangchu Chengbong dira rong asar Hemari dira lapen West Kar Bianglong District Driver Association amaipu Khorsing Phangchu West Kar Bianglong Driver Association atum chitong dun pen mai RDP dun renti mai along driver atumaki sung ke doan kachipat jok kachirap thekjia phan pura mesen pen chingwai chingsai pon Lilitum non West Kar Bianglong bangso branch lapen West Kar Bianglong pachitangi phan bansi lili ken kam chiyor ponlo lapen ke non ini dakheroni amhang pathek pon thulit thorlo lapen yok eponlo lason thak thaksi non ke bang jilang non lilitum mailu long posame lam sakhan long posame litum la bhai jati bhet pini la bhai chhum hi pin pen driver akorti tum bhan antose klempon nang Kironi pen mohonteron Kar Bianglong live tande pinya Adap Abirta bangke lapan se kang toning lo tumi thak me kardom